Azul fell-awen, nekk d Samia n At Belɛid, taddart n Yiɣil Imula, Iwaḍiyen. D acu kan, tura xeddmeɣ d taselmadt n tesdawiyin di le CNAM, Conservatoire National des Arts et Métiers, deg taɣult-agi n yiselkimen. Ihi, tagi d tamsirt tamezwarut, i meqqareɣ d acu-t uselkim. Aselkim, akken teẓram, d tamacint i seqdacen akk medden tura deg uxxam, di teṛmist neɣ tiṛmisin, di tesdawiyin. Ulac sagi tasdawit neɣ anda tafeḍ iselmaden d inelmaden ur nesɛi ara, ur seqdacen ara aselkim. Ula deg yixxamen-nwen, ula di teṛmisin, les entreprises, d ayen swayes, d allal i nesseqdac yal ass, sagi ur nezmir ara ad nexdem kra bla aselkim. Ihi, ansi d-yekka wawal-agi uselkim? Aselkim mačči d awal yellan si zik, acku tamacint-agi tennulfa-d mačči aṭas n yiseggasen ayagi. Ula s tefransist akked teglizit mačči d awal yellan si zik. Ihi s tefransist, ma nmuqel, tamacint-agi qqaren-as ordinateur. Ordinateur, anamek-is d tamacint yettaken lamer neɣ yettaken tanaḍt, ordre. Yekka-d seg wawal s tefransist ordre. S teglizit, computer, d tamacint i usiḍen, pour le calcul. Tetteg leḥsabat s uḍun. Ihi mi muqleɣ akken ad d-snulfuɣ awal-agi uselkim, mačči d awal yellan si zik, muqleɣ amek i t-id-snulfan s tefransist, amek i t-id-wwin daɣen i t-id-snulfan s teglizit. Sina, mi muqleɣ awal-agi usiḍen neɣ awal-agi n tanaḍt, ufiɣ-t d akken ẓẓay. Dɣa qelbeɣ-d, muqleɣ ma d-afeɣ awalen nniḍen. Dɣa ɣliɣ-d deg umyag lkem, selkem, si Muca, anamek-is exécuter. Dɣa nniɣ-as ihi, neẓra yak dakken aselkim c'est un exécuteur. Dɣa nniɣ-as ihi, tamacint-agi, nniɣ-as s-geɣ isem aselkim. Ihi, aselkim, asget, ma ifat aṭas, d iselkimen, d awal amaynut, zemren ad sqedcen akk Imaziɣen, imi d awal ur nelli ara akk di tutlayin timaziɣin. Ihi nezmer ad d-nini d akken aselkim d tamacint yesselkamen, exécute, yesselkamen ihallen, ahil, ihallen, programme. Ihi ma la nemmeslay-d ɣef tussna deg iselkimen, akken s teglizit qqaren-as computer science, science des ordinateurs, tussna deg iselkimen, nezmer daɣen ad s-nini tasenselkimt, informatique, tasenselkimt. Tasenselkimt-agi daɣen d awal amaynut i d-snulfaɣ. Yekka-d sin wawalen, sen, science de, akked uselkim, ihi tasenselkimt. Ma tebɣam ad d-tinim asenselkem, asenselkem d aseqdec n iselkimen. S tefransist nezmer ad s-nini l'informatisation. Ihi ma nwala, nebɣa nwali amezruy-agi n yiselkimen, amek i d-tebda armi d ass-agi. Aselkim amenzu di 1945, qqaren-as l'ENIAC. D tamacint taliktṛunant tamezwarut akk, dɣa d tameqqrant, akken teẓram, timacinin akk n zik meqqrit, ṭṭfent tixxamin, i wakken taxxamt s lekmal-is akk ad teṭṭef yiwen uselkim weḥd-s. Ihi dɣa, l'ENIAC-agi, tamacint tameqqrant, tewzen 30 iṭunen, teṭṭef 176 amiṭer abkuz n umkan. Tettett aṭas daɣen n trisiti, 150 kilowatt, lawan-nni, nezmer ad d-nini aṭas. Ihi tagi, nezmer ad d-nini d aselkim akk amenzu. Sina wigad iselkimen i d-iḍefren yakan, d taggara n 50 ar iseggasen n 60, ḍefren-d iselkimen qqar-asen imeqqranen neɣ ihrawanen. Dɣa di 1947 yennulfa-d utransistor, qqareɣ azenbu neɣ atransistor, akken i wen-ihwa. Dɣa izenba-agi neɣ itransistorn-agi, swayes ulin iselkimen. Yernu i wakken ad temmeslayeḍ akked uselkim, iwulem d akken ad temmeslayeḍ s tmeslayt, mačči timeslayin-agi neɣ akkagi msis, tutlayin-agi-nneɣ, tutlayin-agi uselkim, tutlayin n waylan, cwiṭ kan n wawalen ad nesseqdec i wakken ad nemmeslay yid-s. Neɣ tameslayt-agi neqqar-asen tameslayt n usihel, asihel programmation, tameslayt n usihel tamezwarut akk d Fortran. Syin akkin, taggara n settinat akked 70, iseggasen n 70, i tigzi-nni irkul, l'intelligence-nni yellan deg uselkim ameqqran di yiwet texxamt, yuɣal-d, rran-t deg uselkim amecṭuḥ, nezmer ad s-nini aselkim n lbiru. Dɣa iselkimen-agi n lbiru nnulfan-d akkagi di taggara n 60, 70. S wacu i ulin? Ulin neɣ teddun s imnenniḍen ijemlen, circuit intégré, imnenniḍen, amnenniḍ, circuit ijmel, intégré. Dɣa di iseggasen n 70, dɣa d-nulfan iselkimen-agi n lbiru. Iselkimen-agi n lbiru, teḍra am akken-nni tigzi-nni yellan, l'intelligence, tigzi-nni yellan deg uselkim-nni ameqqran, yellan deg, tuɣal-d s iselkimen-agi imecṭaḥ, iselkimen-agi n lbiru, tzemreḍ dɣa d lbiru, tzemreḍ ad tesɛuḍ di teṛmist anda txeddmeḍ, tzemreḍ ad tesɛuḍ deg uxxam. Ihi, newwi-d tazmert neɣ tigzi n uselkim, nerra-tt-id, nesqerb-itt-id ar ɣur-neɣ, imi tewweḍ-d armi d axxam, armi d ixxamen-nneɣ. Syenna, di 1995, si iselkimen-agi n lbiru, nulfan-d iselkimen ufus, imi iselkimen-agi ufus, dɣa am tilifun ufus, tzemreḍ ad tawiḍ xfif, tzemreḍ ad tawiḍ deg ufus-ik, ad tesqedceḍ anda ma telliḍ, ula di berra, ma tebɣiḍ. Ihi, iselkimen-agi irkelli, d imecṭaḥ neɣ d imeqqranen, sɛan allaɣ swayes i teddun, qqaren-as askar, dɣa ad nuɣal di termist nniḍen f uskar-agi. Dagi, deg iselkimen-agi imecṭaḥ, nesseqdac iskaren imecṭaḥ, dɣa neqqar-asen amikru skar, d nitni, d netta i d allaɣ n uselkim. Ihi, akken i d-nenna di iseggasen n 70, akken mi d-yebda iseggasen n 90, nesseqdac akk iselkimen-agi n lbiru imecṭaḥ, yal yiwen yesɛa aselkim. D acu kan, d acu nwala, d akken ma ifat yal yiwen yesseqdac aselkim, netteḥwiǧi ad nesseqdec tilɣa, ad necrek tilɣa gar iselkimen-agi. Deg umedya, ma yella tesɛam, ma yella tella tḥanut tameqqrant deg wayeg ttnuzun tɣawsiwin, ma yella nbeddel-as si ssuma i tɣawsa, iwulem d akken ad nbeddel ssuma-nni, ad tt-naru deg uselkim. I dɣa ma nura-tt deg uselkim, iwulem d akken akk iselkimen nniḍen ay yesseqsin ɣef ssuma n tɣawsa-agi, iwulem d akken ad tt-ẓren. Iwakken iselkimen nniḍen ad walin ssuma-nni i ibeddel yiwen n wemdan di tḥanut-nni, iwulem d akken iselkimen-agi akk ad cudden, ad gen akk d aẓeṭṭa, iwakken dɣa ad walin, iwulem akken ad cerken neɣ ad sɛun tilɣa-agi neɣ cerkent, iwakken ad walint tilɣa-agi, am tura deg umedya-agi i wen-d-qqareɣ, ssuma n tɣawsa, iwulem d akken akk iselkimen ad tt-walin, dɣa iwulem ad ilin akk d aẓeṭṭa, ad cudden wagar-asen. Ihi d annect-agi i yeǧǧan uɣalen iselkimen-nni n lbiru, iselkimen-nni imecṭaḥ i sseqdacen yal amdan, uɣalen cudden d aẓeṭṭa, iwakken ad cerken isefka, isefka d les données, isefka d tilɣa. Syenna, 1995 d asawen, dɣa llan kan iẓeḍwa deg imukan mxallafen. D acu kan, iẓeḍwa-nni uɣalen cudden wagar-asen deg umaḍal, yefka-d aẓeṭṭa n iẓeḍwa n iselkimen, d ayen umi neqqar Internet. Internet-agi, awal-agi n Internet, anamek-is d aẓeṭṭa n iẓeḍwa n iselkimen. Yal amkan llan iẓeḍwa n iselkimen, ma cudden akk deg umaḍal, ad uɣalen d Internet. Ihi, d annect-agi ihi i d Internet, neɣ d aẓeṭṭa n iẓeḍwa n iselkimen. Ihi annect-agi d ayen akk nettwali, d ayen nesɛa ar ass-agi. Ass-agi tura ad teṭṭfeḍ tilifun n ufus neɣ ad teṭṭfeḍ aselkim n lbiru, tzemreḍ ad tqelbeḍ kra, ad tqelbeḍ ad tnadiḍ ɣef kra n tɣawsa, kra ssuma n tɣawsa, neɣ tebɣiḍ ara kra ad d-taɣeḍ, neɣ kra n unamek, tebɣiḍ neɣ kra tettqellibeḍ ad tfehmeḍ di Internet, ad tqelbeḍ, aṭas i nesseqdac Google-agi i unadi, d acu kan nezmer ad nesseqdec daɣen, llan wayen nniḍen, ttawilat nniḍen nezmer ad nesseqdec. Ihi ma twalim, ma yella tegrem tamawt, ass-agi ma tesqedcem tilifun-nwen, ad teṭṭfem kra twellafin, tiwellafin d les photos, ad teṭṭfem kra twellafin, ad tafem d akken tiwellafin-nni ur ttruḥunt ara, neɣ ur ttɣimint ara kan di tilifun-nwen, lameɛna ttruḥunt anda nniḍen, neɣ ɣas kksemt-tent si tilifun, neɣ si ṭṭablat, ad tafem ad tt-id-terrem seg wanda nniḍen. Anda nniḍen-nni, d ayen umi neqqar asigna n iselkimen, neɣ asigna asenselkam. S teglizit qqaren-as cloud computing, ula d Ifransisen qqaren-as informatique nuagique, d acu kan, ssawalen-as akk ula s tefransist, axir akken i s-qqaren cloud computing wala informatique nuagique. Ayɣer tura qqaren asigna? Asigna acku Nnulfan-d imukan meqqren, deg wayeg nesrusu aṭas iselkimen am wagad-agi, am tugna-agi ad tettwalim dagi. Aṭas iselkimen yellan. Ihi amzun akken aṭas d asigna. Ayɣer d asigna daɣen? Acku beɛden. Ma tesɛuḍ tilifun, tifellawin, tiwlafin-nwen, les photos-nwen, tiwlafin-nwen, ad ilint beɛdent deg ugemmaḍ, anda llan akka aṭas iselkimen. Ihi d ayen mu qqaren, d awal-agi d-inulfan di 2005 d asawen, qqaren-as asigna asenselkam. Ihi ass-agi, iwulem ad teẓrem, ɣas ma tesqedcem aselkim n lbiru, neɣ tilifun-nwen, neɣ taṭablat, tqeddcem neɣ ttmeslayen akked usigna-agi, yella wayen ur tesɛim ara yers neɣ yeḥrez di tilifun neɣ ɣef ṭablat, yella atan deg usigna-agi asenselkam. Deg umedya, ma yella tetturarem, aṭas yetturaren, imeẓyanen, timeẓyanin, aṭas i yetturaren akkagi s tilifun neɣ s ṭablat akked wiyaḍ, ma tetturarem akked wiyaḍ, ẓret dakken tigzi, l'intelligence, neɣ tazmert ur telli ara kan di tilifun-nwen neɣ di ṭablat-nwen, lameɛna attan deg usigna asenselkam. Ayɣer? Acku tazmert n tilifun akked ṭablat-agi-nwen neɣ tin s uselkim n lbiru ur meqqrit ara ma nmuqel tazmert-nsen akked tin n tezmert n usigna asenselkam, d asigna asenselkam i yesɛan tazmert tameqqrant, i yesɛan tigzi tameqqrant. D annect-agi swayes ass-agi nesseqdac-iten. D acu kan, i wakken i tilifun-nwen ad imeslay akked usigna, neɣ ad d-yawi kra, neɣ ad iḥrez kra deg usigna-agi, iwulem d akken Internet ad ilḥu. Acku ayen akk ay yemmeslay akk yid-s deg yigenni, iwulem ad yesɛu, icudd ar Internet, mu icudd ar Internet, acku iselkimen-agi usigna beɛden anda llan, mačči d ayen i icudden kan akka ar tilifun, dinna kan anda yettili. Ihi, yella wayen nniḍen daɣen, ayen mu qqaren Internet n tɣawsiwin, acku ass-agi, akken twalam ar dagi, ma nniɣ-d taṭablat, ma nniɣ-d aselkim n lbiru, d iselkimen, sɛan yiwet n talɣa, yiwet n ṣṣifa. Ass-agi tura, di tɣawsiwin ad naf aselkim. Aselkim, ad naf allaɣ uselkim. Allaɣ uselkim i d ṣṣeḥ. Ihi, ad tzemrem ad tafem tilivizyu, nettat tesɛa tigzi, tesɛa l'intelligence. Tzemrem tilifun, ahan iban, tesseqdacem-t, ahan twalam d akken yesɛa tigzi, aṭas ad tqedcem s-is, aṭas ad txedmem s-is. Ama teddmem tamacint n tarda, tesɛa ahil iteddun, acku tesɛa aselkim. Ma teddmem, ma la twalam timesrifegt, ma truḥem di ṛuplan di tmesrifegt, aṭas n yiselkimen i tesɛa. Ma teqqimem daɣen deg uxxam neɣ hnaya imsismiḍen neɣ imsismeḍ, un frigidaire, daɣen yesɛa tigzi, yesɛa daɣen aselkim. Ma twalim ṭumubil, ass-agi llant ṭumubilat iteddun mebla win ad tt-iselḥun, dɣa tagi dagi daɣen ṭumubilat-agi sɛant iselkimen. Ma teddmem tamrilt, montre, neqqar s tefransist montre connectée, tamrilt-agi daɣen tesɛa aselkim, anda iban di lluzinat, di teṛmisin, di iɣerbaz, di yal amḍiq, di yal amkan, ihi llan, ad tafem tiɣawsiwin i yesɛan aselkim. Neqqar-asent tiɣawsiwin acku mačči d aselkim-nni n zik, deg wag ad twalim anasiw, agdil, un écran, d tegra. Ihi, ass-agi, tiɣawsiwin-agi akk d tiɣawsiwin yesɛan aselkim, dɣa neqqar-asent tiɣawsiwin icudden, yettmeslayen gar-asent, yerna ttruḥunt alamma d Internet, daɣen izemrent ad mmeslayent akked iselkimen, ahat ad ruḥent daɣen, izmer ad ruḥent s asigna asenselkam, ad ruḥent alamma tɣawsiwin nniḍen, iselkimen yellan akka agemmaḍ. Ihi, d annect-agi i yeǧǧan neqqar tiɣawsiwin-agi ttmeslayen gar-asent, ttmeslayen gar-asent bla ma lexyuḍ, ur cuddent ara s lexyuḍ. D acu kan, tikwal cuddent s uneggaf protocole, cuddent s uneggaf am Bluetooth neɣ Wi-Fi, wigad-agi akk daɣen d iẓeḍwa, d imecṭaḥ, yesdukkulen akkagi tiɣawsiwin wakken ad mmeslayent gar-asent. Ihi, tiɣawsiwin-agi akk yettmeslayen gar-asent, yernu ttruḥunt, ttawḍent ar Internet, neqqar-asent Internet n tɣawsiwin. S teglizit qqaren-as Internet of Things, s tefransist Internet des objets. Ihi, ma di Internet n tɣawsiwin-agi, ma neddem deg umedya axxam amegzu, am axxam amegzu, maison intelligente, axxam amezgu neɣ smart home. Ad wen-d-iniɣ kra umedya, aniwer nteddu yakan. Yezmer ahat akka, d ayen ad wen-d-iɛeǧben, la win ad s-yinin, ad yagad aniwer akka ar tallit-agi wer akka nteddu. Ihi ma yella d axxam amegzu i nesɛa, axxam-agi amegzu yezmer ad yesɛu aṭas n tɣawsiwin yesɛan aselkim. Deg umedya nezmer ad nesɛu lkamirat neɣ irubuten neɣ imaṭṭafen, les capteurs, win ad iṭṭfen ma yella win ay ileḥḥun, ma yella lḥamu, akkagi imaṭṭafen-agi ad ilin aṭas deg uxxam. I dɣa ad wen-d-fkeɣ kra imedyaten deg waya yilin deg uxxam-agi amegzu. Dɣa deg umedya, ma yella teldi tewwurt, izmer ad tecɛel teftilt weḥd-s deg uxxam-agi, acku mi teldi tewwurt, ad s-nini imi teldi tewwurt, d anwa tt-id-ildin, ihi izmer ad d-icɛel taftilt ma yella deg yiḍ. Deg umedya, izmer ad ilin ṭṭwaqi deg uxxam, ɛla ḥsab ma d ṣṣbeḥ neɣ d tameddit, izmer d akken ad llin ṭṭwaqi-nni neɣ ad medlen, i wakken, ɛla ḥsab lḥal, ma d tameddit neɣ d tanekrit, ṭṭwaqi ad ttbeddilen, ad ldin neɣ ad ɣelqen. Deg umedya, nezmer ad axxam-agi ma yezmer ad tesɛuḍ akkagi, win yesɛan llufan, d lawan n tguni, yezmer ad d-ikker uẓawan weḥd-s ad d-yenṭeq di texxamt, llufan-agi, d uqcic-agi neɣ teqcict-agi, i wakken ad tezzuzen. Deg umedya, yezmer ad nesɛu imsismeḍ akkagi amegzu, deg wayeg ay faqen ad d-yaf wakken yekfa uyefki i llufan. Ihi imsismeḍ-agi amegzu yezmer, neɣ yeqqnen connecté, i amegzu yezmer ad iceyyeɛ izen ar tilifun n bab n uxxam, i wakken ad s-yini atan uyefki qrib ad yekfu neɣ yekfa. Annect-agi irkel yezmer ad iḍru ma yella llant tɣawsiwin yeqqnen gar-asent, ttmeslayent gar-asent, dɣa tiɣawsiwin-agi yeqqnen, nezmer ad sent-nini tuqqinin, akken i d-nnan yakan d yiwen usarag. Ihi, s wannect-agi tekfa temsirt-agi, ad wen-d-iniɣ kan kra n wawalen-agi nesseqdec, nesseqdec awal umaṭṭaf, imaṭṭafen, n capteur, amnenniḍ yettwasalɣen neɣ amnenniḍ ijemlen, circuit intégré. Ihi ma twalim akka, ma twalim itri d amecṭuḥ, anamek-is d akken mačči d awal i ufiɣ, d awal i d-snulfaɣ. D awal i twalam imserreḥ, iɛǧeb-awen-d ad t-tesqedcem, sqedcet-t. Wayeḍnin, ǧǧet-t, d aya ad d-iniɣ. Acku mačči d nekkini, nekk d awal kan akka i d-wwiɣ, ɛla ḥsab acu fehmeɣ, ɛla ḥsab acu ɣriɣ. D acu kan, ẓriɣ llan wigad, awalen-a iɛeddin, llan wigad ur ttɛeddin ara, ulac uɣilif. Ihi, informatique, nniɣ-awen-d d tasenselkimt, tussna deg iselkimen. Intelligence, tigzi, dagi wwiɣ-t-id seg wawal n Dda Lmulud, amegzu intelligent. Ihi aselkim akken tura aṭas i t-iseqdacen, aselkim, iselkimen, yewwi-d seg wawal neɣ seg umyag selkem, exécuter, ar Si Muca, neɣ s tmacaɣt. Langage de programmation, tameslayt n usihel, sihel, programmer, seg umawal n Dda Lmulud. Wagi t-id-sqedceɣ ara, t-id-nniɣ ara, asmel, c'est un lieu. Ihi, qqaren asmel, ma d-nebɣa, ma d-nini un site web, ma d-nini asmel web, ma d-nini asebter web, une page web, asebter web, zemren daɣen ad d-inin asmel, isemlan. Transistor, yekka-d seg wawal, résistance de transfert, transfer resistor, I d acu-agi yeǧǧan sdukleɣ sin n wawalen, azen, envoyer, azbu, résistance, d yeffeɣ-d azenbu. D acu kan, ẓriɣ aṭas i imeslayen ad d-nesnulfuy, ihi aṭas ur nceffu ara. Dɣa awal am transistor, yezmer ad iqqim, d atransistor d ayagi, maca alamma nbeddel-as awal. Ihi awal i wen-d-iɛeǧben, akken wen-d-nniɣ, sqedcet-t, ulac uɣilif. Terminal intelligent, ur t-id-nniɣ ara kan, mliḥ, d ixef amegzu, ixef amegzu, ma d-iniɣ tilifun, tatablat, wagad-agi d ixfawen. D ixfawen imegza. I nezmer ad d-nini tilifun d ixef amegzu, akken tatablat d ixef amegzu, acku ixfawen-agi, acku atan qerben ar bnadem, s amdan, qerben, cudden ar ɣur-s, yesseqdac-it, d amegzu, yernu icudd ar, yesɛa tigzi, yernu icudd ar, yesɛa tazmert akked tigzi deg-s, yernu yezmer ad icudd ar, daɣen ar internet neɣ ad yerẓ ar internet. Calcul d asiḍen, asiḍen-agi d awal i ufiɣ deg umawal n tusnakt n mathématiques. Awalen-agi akk ad ten-tafem deg umawal n tsenselkimt, tagi, tilɣa tis snat ay ad tafem dagi, imi tilɣa tis kraḍ d tin i d-iffɣen di Amazon. Ihi tanemmirt-nwen, ihi tanemmirt daɣen wigad i d-ifkan afus n tallalt, ahan bedreɣ-d ismawen-nsen. Ihi ad kfuɣ akken yal tamsirt ad twalim, ad geɣ yal abrid, rnuɣ-d unuɣen-agi icebḥen aṭas, imi d izamulen deg teqbaylit, d wayen i ken-nettaf akk deg yixxamen-nni n zik, deg ijeqduren akk n talaɣt irkelli. Ihi, akken rriɣ-ten-id dagi, yernu tzemrem ad ten-tafem dagi, ad tent-id-tawim, ad ten-tesqedcem ma yella tebɣam, dɣa ma tesɛam anagraw agi n Windows. Atah ma yaɣ-d ar dagi, ad d-teɣlim deg-s, ad tt-id-tafem dagi, atah, dɣa dagi ad tt-id-tafem. Voilà. Ihi, s wannect-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teffrem. Ihi, akkagi, ihi ar tufat.